Ẹdo hia wa bẹghe mwẹ. Etu Ẹdo, Ẹdo hia fẹ, wa bọ owa o, wa bọ isi o, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, da dẹ ẹvbo ne uwa ye, vbene ẹghẹ khare. Osanobua ye ẹdẹ nẹ o, ma hia vbe rre na vbe do tọghe Ẹdo. Ẹdẹ ne ivbi esuku ye esuku sẹ. Ẹhẹn, avbe etẹn mwa ne ima gba rre, ima gba winna, wa be bokhian o, Gladys ọna ghi nọ bokhian, nurse man idehẹn ọ bokhian, ko yọ. Ekhẹn ni rre owa, avbe erha ima kevbe avbe iye ima ni rre owa ni tota, a rhie iran rre evba ni nẹ, a ka miẹn iran ne iran ke a dee o. Ọghe na, ọ khian egbe o, a tama ọmwa. Ibota ọghe Ẹdo, ẹ a ye na o. Ibota ọghe Ẹdo a ye na. Ẹhẹn. Ẹdo, Ibota, Edo Moonlit Folklore Gathering. We welcome everyone to Edo Ibota. It's a Moonlit Folklore Gathering. We are teaching Edo language, and all people are welcome to learn Edo language. Call our children to come and learn, because we are starting from ABC now. We just starting from bottom. So this is the time to learn. Okay. Good, good, good. A gia na erhunmwu na ya suẹn o. Ah, Oghodua ne ogie, wẹ si ẹdẹ na ne u rhie ne ima. Lahọ wo ma ma emwi, ekhọe ne ima ma ya ruẹ, imẹ gbe rhie otọ ne ima ma ya ruẹ, mẹ vbe agbọn mwa ya do vuọn ne oghọghọ ne ọ vuọn ne irẹn emwi, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Giẹgiẹ mu ẹrhu ruẹ o. Ẹhẹn. Ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ne ebo tie topic. Ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ifiẹmwẹ, ifiẹmwẹ kevbe ẹmwẹ na guan, words and phrases, words and phrases, ifiẹmwẹ, words, kevbe and ẹmwẹ na guan, phrases, clauses. Ẹhẹn, wa dẹghẹ, ẹ dọ, wa mu egbe wa ya gbọn o. Ẹhẹn, ọghe na i rhie na, vbene a gele wa guan vbe Ẹdo, a i ho na gbẹn na, na ru ẹre, ivbi ima gha ru ẹre. Ẹhẹn, ifiẹmwẹ ne ima ta vbe Ẹdo. kevbe ẹmwẹ na guan vbe Ẹdo. Iran gha ru ẹre, rhunmwuda iran ma ni ye ebo gbẹn vbe do ye Ẹdo gbẹn. Wa mu egbe ra? Ẹhẹn. Ehe, Andrea Mato, ọbokhian o. I, a ma i miẹn egbe dẹ, Norman Gift ko yọ o, ovbi ogie. Richard Osunde, nọ wan ọbokhian o. Ẹhẹn, asọn, asọn ba igbe o. Ifuan ọkpa kẹkan khian rhie yọ. Ye igbẹn ebo ladian nẹ, wẹ i ye Ẹdo gbẹn. Ẹhẹn, u ye Ẹdo gbẹn. Isi ẹkoko, rhunmwuda, vbene a do gha ta ọkpọkpa, ọ ya tan, banbanna ẹghẹ gu vbe tu, ẹ na do gha si ẹkoko. Ẹhẹn, ẹmwẹ eva, ẹmwẹ eha, a ghi na koko gbẹn giẹgiẹ. Ẹhẹn, wa ghẹ o. Vbe Ẹdo tie but, and, because, ugbẹn ọkpọkpa, vbene imẹ vbe gbẹn ọkpọkpa. Deghẹ na do tie but, deghẹ na do tie and, kevbe na do tie because, ẹhẹn, u dẹghe ẹre. Ẹhẹn, wẹ wa gbẹn ọkpọkpa vberriọ o. Ọkpọkpa vberriọ o. Vbe Ẹdo a tie but, but vbe Ẹdo. And, and vbe Ẹdo. Because, because vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Ugbẹn, ugbẹn rria. And, but. Ẹ i sentence o, it's not a sentence o. It's just words. And you write the words out. Don't make a sentence. Write the words out. Vbene vbe gbẹn wẹ na, wẹ gbẹn wẹ vberriọ. What is but in Edo? What is and in Edo? And what is because in Edo? Going, adiakọ ma vbọ na. Adiakọ ma o. Enọ ma gid ko yọ o, yọ tọ sẹ. O, Richard Osunde ko ovbi erha mwẹ. Andrea Mato. But and because. Going owo, ẹhẹn, going eva, oho, ehe, going eha, ẹhẹn, ọkhian, going enẹ, ẹhẹn, ọkhian, ọkhian, yo, ọkhian, ọkhian, going isẹn, going, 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 ehe, ehe, going, gone. Ha. Ọ nọ mu ẹghẹ rhia yọ, ẹn. Wa mu ẹghẹ rhia o, ekhẹn ni rre owa, eni wa mu egbe ẹghẹ na ka, na ka do ya. Eban rre, eban suẹn. Now you can learn Edo properly. Eh? But and because Edo, ọghe Edo. But is sokpan, or a but. Sokpan. And, or kevbe, kevbe. Huh? Because, ebo wẹ because, ma nẹ do wẹ rhunmwuda, rhunmwuda. Oh! Ọ gia ghe emwa ni gbe o, ehehe. Emwa eso ma he mu egbe na rrie na o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Andrea Mato, ọ wẹ sokpan kevbe erhunmwuda ọgbẹ. Andrea Mato, ni obọ nuẹn o. Erhunmwuda ma ni nu vberriọ yọ. Rhunmwuda, because. Rhunmwuda. Okay, ohia ogbẹe. Nurse man de hẹn, erhueda, okay, ute ọnrẹn o ma guagbọn. Rhunmwuda, ena vbo, de hẹn, ena ivbo, ma gbe iran o yeye. Okay. Osayamẹ David, Ẹsewi ko yọ o, Ẹsewi ọbokhian, Gladys na hinọ. Sokpan kevbe erhunmwuda, okay, u vbe rẹn o. Ghẹ sokpan kevbe ghẹ rhunmwuda, because rhunmwuda, ma dẹghẹ. Ugbẹe, ehe, Jason vbiẹ kpẹn, Godwin Grace, eya ọghe ke ovbi ogie, Lamogun, ovbi Umogun, ovbi Ẹguae, ko yọ. Nurse man de hẹn sokpan, ọ vbe gbe, ọ vbe gbe. Okay, no, Osunde, Andrea Mato, I de hẹn, na ghi nọ, Norma Gift, I de hẹn again. Ọ gia kpobọ nian. Okay, ọ vbe dee. Ọ vbe asọbọ ye egbe o, Ẹdo. Iran vbe oko, asọbọ ye egbe nian. Tama uwa. Asọbọ ye egbe. Ehe, emwi eha a gbẹn ladian vbe ebo, wẹ ye Ẹdo gbẹn, na gele rẹn Ẹdo gua zẹ Ẹdo. Ẹhẹn, ghẹ o. Water, food, money. Eh? Vbe that, vbe boy, Vbe ẹdẹ tie water, water, ye ẹdogbọn. Food, ye ẹdogbọn. Money, ye ẹdogbọn. These are words. Just write the words only. Don't make it sentence. You hear? Water, food, money. Yeah. Ekhe ni rre owa, emwi rhọkpa vbe rre emwa. Ẹrọ, ẹhẹn, wa ma, wa wẹ sẹ. Gori owo, ẹhẹn, gori eva, ẹhẹn, ọ khian o, gori eha, ẹhẹn, ọ khian o, ọ khian o, gori enẹ, ọ khian, ọ khian, ọ khian, ọ khian, gori enẹ, ọ khian, gori, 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 gori isẹn, gori, gọ! He, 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 wa giẹgiẹ gbọn, I dia khọ wa o, I dia khọ wa. Gẹre o, water, amẹ. Dẹghe amẹ. Food, evbare, E V R E, evbare. Money, igho, I G O, igho. Aigbe. Aigbe. Andra Mato, amẹ, evbare, igho, ọgbẹ. Ha! Ọgbẹ. Idehẹn, amẹ, igho, evbare, ọgbẹ. U ma ma vbe ni ma ma o, ọ vbe ma sukun vbe ọnrẹn. Kpataki nọ, amẹ, evbare, igho, evbare nọ o, ẹ i he. Evbare, E V R E, ẹ i he, ẹ i he, evbare, o, evbare nọ o, dẹghe, okay. Igho, gbọn, gbẹ, Grace, amẹ, igho, evbare, gbẹ, enọma, amẹ, evbare, igho, gbẹ. Eya wa, obobọ. Ọ ya ma o, ọ ya ma o, asọba egbe, ọ vbe de o, ọ vbe de o, ọ vbe de o, ẹmwẹ na khin, a wa ta, ne ibiẹka wa ru ẹgiẹgiẹ, ibiẹka wa ru ẹgiẹgiẹ, ibiẹka wa ru ẹgiẹgiẹ, ghẹ o, ẹhẹn. Ho! Ibiẹka ru ne iran ru na khin o, take. Ẹhẹn, oko is a word, take, take. When you want to your child, take. Give me. Give me. Huh? It can be anything. Give me. Very easy to say. Thank you. Yeah, the other one. Thank you. Three words. Take. Write that one separately. Give me. Write that one. Then, thank you. Write that one. Huh? Asọba egbe. Asọba egbe, ọ khian ogori owo. Hehe. Eni wa ni do wa ma miẹn, Ẹdo ni ma ya ku, ghẹ nian, asọba egbe o. Gori eva, ẹhẹn, ẹhẹn, gori eha, ẹhẹn, ẹhẹn, ehe. Wẹ kue dẹghe e. Gori enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, gori isẹn, gori, gori, aha, hoho, gori, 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 ehe, ehe. Emwi ne a ya ku, ẹhẹn, ọ wẹ, gone. Ha, ha, ha. Wa tọ abọ yọ. Wa tọ abọ yọ, iwe tama uwa. Ẹhẹn, a rhie ha kan, ọ gbẹn evba. Wẹ, take, ọni miẹn, miẹn, take, miẹn. Ah, ah, take, miẹn. Now give me, give me, gọe. Rhie mẹ. Rhie mẹ. Give me. Rhie mẹ. Then thank you. U ru ẹse. Thank you. U ru ẹse. Aigbe, aigbe. Aigbe. Andrea Mato, miẹn. Rhie mẹ. U ru ẹse. Okay, rhie mẹ. It's supposed to be R O H. Andrea Mato, R O H, right? R O H I E. Rhie, R I E, rhie mẹ. Ẹhẹn, I know. Andrea Mato. Dẹghe, ẹhẹn. U ru ẹse, you know, agbọn kugbe. Agbọn kugbe, u ru ẹse, u ru ẹse. Ẹhẹn, u ru ẹse. Ẹhẹn, but ọnọna agbọn kugbe, u ru ẹse. Ẹhẹn. A i rhie u ni ba nọkẹ o. Okay, a vbe rre evbare. A vbe rre evbare. Enọma Gift, miẹn, rhie mẹ u ru ẹse. Ẹhẹn, rhie mẹ ni ọkpa ẹvbo ni ma rẹn na. R O H, R O H nọ o, ẹ i ro, ẹ i rhie mẹ, ẹ o, ẹ i rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Wa họn a, wa la, wa fi ẹvbo rriẹ. Ẹhẹn. Ọna gbẹn aro kẹkan, ẹ o, ọ ma gba. Ọ ma gba. Rhie mẹ, RH nọ o, ghẹ RH, RH. Aro kẹkan, ọ ma gba o. Ẹhẹn, ọ dẹghẹ. Ma rre evbare, ọna ghi nọ. Miẹn, rhie mẹ, the same thing. Rhie mẹ, owẹ ẹse, ọ hia ẹvbo. Idehẹn, rhie gha khian, rhie mẹ, owẹ ẹse. Okay, rhie gha khian, take away, ọni ma ta ẹre na, rhie mẹ, rhie gha khian is take away. Okay, rhie mẹ is rhie, rhie, rhie mẹ, ugbẹe, ugbẹe. Obra Sunday, miẹn, u tae, rhie mẹ, u tae, owẹ ẹse, ugbẹe, u rhie u na, u rhie o share kọdieke. U tae o. Godwin Grace, owẹ ẹse, rhie mẹ, RH, RH, rhie mẹ, rhie mẹ. Ẹhẹn, wa la o, ghẹ o, RH, RH, rhie mẹ. Osa rhie mẹ, Osa rhie mẹ. Ọ rhie mẹ, ọ rhie, ọ rhie mẹ. Udẹghẹ, RH nọ o. Ẹkpobọ ni vbiẹ do. Vbiẹ do nọ ma, wa ma, vbiẹ do. Eke wa yi gha ye, wa ma, vbiẹ do gha ma. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. So, na iran wi, mu iran wi vbe mu ẹghẹ rria nẹ. Oye mẹ o, ọnọna o, ọnọna. Ghẹ o. But that is truth. What's the Edo word for truth? What's the Edo word for a lie? A lie. Huh? Lie or a lie? No, you know what I mean by truth and lie. Huh? But that one, a lie. But that one is true. But that one, it's true. It is true. Ibiẹka ni a wa gan wẹ, it is true. Ba i ta, it's a lie. It's a lie. Ba i ta, it's a lie. Ba i gbọn. Hey! Truth. A lie. It is true. It's a lie. Yẹ do gbọn o. Asobọ ye egbe dia. Brother Sunday. La o, suma, suma rre vbọ o. Ẹhẹn. Enema Gift. Suma rre vbọ o. Osayamẹ vbo? I, Osayamẹ, ma i miẹn wẹ o. Ma i be miẹn wẹ, ne uwẹ do kha ima vbe rhie ẹghẹ nuẹn o, goyọ. Ma i miẹn wẹ o, idehẹn, ẹ gia ya rrie o. Goi owo, ha, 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 asobọ ye egbe, goi eva, o, ho, ho. Ifuẹn isẹn kan wa kẹ. O, goi eha, ehe. Goi enẹ, ehẹn. O, goi isẹn, goi, hey, hey, wa giẹgiẹ oko mwẹ o, o, wa bu ọmwa rre o. Goi, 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 gone. Edia do lọghọ na gbe. Hello, hello, hello. Wa ghẹ o. Ghẹ, ghẹ. Truth. Ẹ do tie ẹmwata. Ghẹ. Ẹmwata. Truth. Ẹmwata. A lie. Vbe da tie a lie. Ohoghe. Ghẹ, ghẹ, ta mu. Ohoghe. Ohi, oghie. Then it's true. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. It's a lie. Ohoghe nọ. Ohoghe nọ, it's a lie. Ohoghe nọ. O khan ni a te emwi ne ọ ma gbe wẹ, it's a lie. Ohoghe nọ. Ohoghe nọ. Let all the children come and learn this. They will enjoy it. Yeah, when their brother or junior sister is talking and what he says is not quite true, you can easily say, "Ohoghe nọ." Ohoghe nọ. And then the other one will reply and say, "Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ." Then the other boy will say, "Ohoghe nọ." Let all the children come and learn this so that they can rebuke their own brother or sister when they are telling a lie. Okay. Okay, this is the last. This is the last. Okay. Ehe o. Okay. Ehe. Gẹgẹ o. Gẹgẹ o. Take water. You get a cup of water. We always say it every day. Take water. Take water. You give a cup of water to somebody. You say, "Take water." Oh, sorry o, I'm sorry, I'm sorry, I'm too far ahead of my time, ahead of myself. Oh, vbe ma ghẹ o, emwa ni gbe, emwa ni gbe o. Ẹhẹn. Andrew Amato, ẹmwata, ohoghe. Very good. Ẹmwata nọ, ohoghe nọ. Okay, Andrew Amato, you are right, but ma agbọn kugbe o, Andrew Amato. Agbọn kugbe. Ma dẹghẹ, ẹmwata nọ. Ẹhẹn, ohoghe, ẹmwata nọ, ohoghe nọ. Andrew Amato, uwa rẹn, but agbọn kugbe ko yọ. Ẹhẹn. Okay, Andrew Amato. Richard Sunday, ẹmwata, ohoghe, ẹmwata nọ, ohoghe nọ. Ọgbe! Ọ di obọ do Sunday o. Ọ wa gbe, ọ wa rẹn na gbẹn do hẹ. Gladys Ọdọnọ, ẹmwata, ohoghe, ẹmwata nọ, ohoghe nọ, ẹhẹn. U fiẹ werriẹ o. I mean, u wan nọ khare, u wan nọ. Separate them. Ẹmwata nọ, ohoghe nọ. Ẹhẹn, that's Sister Ọnaghinọ. Okay. Idehẹn. Ẹmwata, ohoghe nọ, ẹhẹn. Ẹmwata, ẹmwata nọ. Ẹhẹn. Ohoghe nọ, very good. Inoma Gift, ẹmwata, ohoghe, ẹmwata nọ, ẹmwata nọ o, ẹmwata nọ o, Inoma Gift, ya ma khuo. Godwin Grace, ohoghe, ẹmwata, ẹmwata nọ, ohoghe nọ, ọgbe, ya ma Grace. Nọmba idehẹn, ẹmwata nọ, ọgbe, ho, obobọ. Iya ma do, ọna ghẹ do, Ẹdo ni rẹ. Ọna ghẹ do, Ẹdo ni rẹ. This is the last. 1 minute. Ghẹ o, ọre o, 1 minute. Take water, mianmẹ. Ọ ma tell uwẹ, uwẹ wo na mianmẹ. Take water, take water, take water. Vbe a i ta vbe Ẹdo? Mẹ ta, mẹ wa ta ba, ma rẹn ya ta. So, mianmẹ. Ya ghọ wa o. Ya ghọ wa, I ma ya e. Take water. Wa i gba vbe Ẹdo. Come and eat. Come and eat. Ẹhẹn. Every day, we always tell people, invite people to come and eat. When you are eating, you say, "Come and eat, come and eat, come and eat." Okay, vbe a i ta vbe Ẹdo? How do you say that in Edo? Safe journey. Oh, when somebody is traveling, you say, "Safe journey." Vbe a i ta vbe Ẹdo? Safe journey. America wẹ, "Safe trip." Safe trip. Vbe a i ta vbe Ẹdo? How do you tell somebody safe trip in Edo language? All our children, come and learn this now, so you can tell anybody who going to somewhere, say, safe trip in Edo language. Take water. Come and eat. Safe journey. How do you say it in Edo? Go your wo. Ehe. I vbe ma wa ẹre nẹ ban, avbe wa ma gba okotọ wa vbe ta ẹban. Go ye eva. Ẹhẹn, ẹhẹn. Go ye eha. Ẹhẹn, ẹhẹn. Eha. Go ye enẹ. Ẹhẹn. Ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o. Go ye enẹ, go ye. Okay. Come on, man. Do something. Write your own, let me see. Go ye enẹ, oho. Ẹ go atu o, ọ khian tu. He, ọ khian tu. Eni wa ni rre owa, wa ni wa ke odọ dighi ma. Ma dẹghe ne uwa gbẹn o. This is the time to learn Edo. Ah! Go ye enẹ, go ye, go ye, go ye, go! Oya ma, oya ma ye, ye, ghẹ o, ghẹ o, ghẹ. Take water, take water. Miẹn amẹ, aha. Miẹn amẹ, take water. Okay, okay. Come and eat. Uh-huh. Call your children to come and eat. Your own children, you're calling them to come and eat. Uh-huh. Do rhie evbare. Do rhie evbare. Oh, even your friend, he came to visit you. You can tell your friend, "Come and eat." Do rhie evbare. How about safe journey? Every day, see somebody travel. Safe journey and safe trip. How do you say it in Edo? Okhian ẹwe. Okhian ẹwe. Safe trip. Safe journey. Okhian ẹwe. Ẹhẹn, ma ya kiri ta vbe do wẹ, okhian ẹwe, okhian ẹwe. Ẹhẹn, there's no word like khian. Okhian, okhian nọ, a journey. Okhian ẹwe o, okhian ẹwe o, ẹvbo o ba ẹre ma. Okhian ẹwe o. Ehe, ya ma. Ehe, ehe, ehe. Okay o. Okay o. Okay. Take water. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Andrew Amato, miẹn amẹ, ugbẹe. Ẹhẹn. Then, come and eat. Do rhie evbare, ugbẹe. Huh? Safe trip, safe journey. Okhian ẹwe, ẹhẹn, okhian ẹwe, ẹhẹn. Okhian is not quite right. Okhian ẹwe, you only write it okhian ẹwe. That is the way we talk. Eri ma ya ta okhian ẹwe. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ, ọ wẹ okhian ọghe ẹwe. Okhian ẹwe. Ẹhẹn. Okhian ẹwe, a kiri ẹta. Okhian ẹwe. Ẹhẹn, a kiri ẹta na wẹ okhian. Okhian ẹwe. Ẹ nọ o, ugbẹe, ugbẹe o, Andrew Amato, ọmwa. Richard Osunde, miẹn amẹ, u tae, do rhie evbare. Oh, do rhie evbare nọ, I mean, there's a difference here now. Do rhie evbare, ọna e ROH. Do rhie will be come and take food. Come and take food. But now we're asking him to come and eat food. Ẹhẹn. Do rhie evbare nọ, do rhie, rhi, rhi, rhi is take. Rhi is eat. Ẹhẹn. Do rhie evbare, dẹghẹ. Ẹhẹn. Okhian ẹwe, okhian ẹwe, mẹ wa rẹn ẹghẹ na lọghọ. Okhian ẹwe, but ma ta wẹ okhian ẹwe, okhian ẹwe ẹ nọ o. Ẹhẹn. Wẹ so, Osunde. Oh. Oh. Gladys na nọ, miẹn amẹ, u tae, do rhie evbare, okhiri ẹgbe. Do rhie evbare, odẹghẹ ya. Ẹhẹn. Urere. Urere. Okhian ẹwe ya. Urere. Urere is a idiomatic expression. Urere, be safe. Urere, be safe. Ẹhẹn, dẹghẹ, okhian ẹwe is safe journey. Okay. Wẹ so, wẹ so, this is another thing. Ọna ghi nọ wẹ tae. Jasi ja, the band wẹ desi, okhian ẹwe ugbẹe, ọ wa gbọ ni. Idehẹn, miẹn amẹ, u tae, doghe, doghe. Do rhie evbare, okhian ẹwe o, u tae, okhian ẹwe o, u tae. Grace, miẹn amẹ, u tae, do rhie evbare, u tae, okhian ẹwe, u tae o. Ọbokhian Grace, u rre ẹna. Norma Gift, miẹn amẹ, ọ gbẹn kugbe, a gbẹn kugbe o, miẹn amẹ, ẹhẹn, do rhie evbare, ẹhẹn, una vbe gbẹn kugbe, ẹ gbẹn kugbe, do rhie evbare, Norma Gift, ugbẹe o, evbare, urere, ẹhẹn, urere is a different word for urere, safety, okay, be safe, urere, be safe, be careful. But okhian ẹwe, a safe journey is okhian ẹwe, okay, u tae o, Constance Ayawe, wẹ ọbokhian o, wa ihe mwẹ ye na ye na. Ẹfe wẹ do, do rhie evbare, evbare, evbare o, eva, evi are, do rhie evbare o, Ẹfe wẹ do. Miẹn amẹ, miẹn, miẹn, odẹghẹ miẹn amẹ, o, miẹn amẹ, miẹn amẹ. Idehẹn, do rhie evbare, ẹhẹn, ugbẹe o, sokpan kpa nọ, ẹgbẹn kugbe, ẹgbẹn kugbe. We cannot join those words together. Do rhie evbare, erriọ wa nọ o. Osazẹ, tracklist. E hot bad. Wait, what is I hot bad? Please help me. Okay, Devil Anthony. E hot bad. Ọbalọ, Ọbalọ, please help me. Iyobọ mwẹ, iyobọ mwẹ. Is what? Is Insi. Oh, okay, I didn't get that. Alkaline. Alkalizing. Okay. Alkalizing. Ọ luẹluẹ. Luẹluẹ wa luẹluẹ. Lọlọ. Okay. Oh, ọna rhiẹnrhiẹn gbe o, rhie ima khian giẹgiẹ, a giẹgiẹ o, a giẹgiẹ, a giẹgiẹ, ne emwi ima miẹn na learn. This is the opportunity for our children, our younger generation to learn how to write Edo, how to speak Edo. Please bring them. Bring them every Friday. We're into business now. The ones we were doing before, they are too advanced. So they ask us to come lower. So we have come lower now to everyday speaking of Edo language. Edo na zẹ ẹdẹgbẹdẹgbe, ẹ ma guan kan na. Ẹhẹn, wa la wa rhie emọ rre, wa tie ọse rre, ọ tie etẹn rre o, uyọ wa o, wa die ẹvbo rre, wa gie. Help to share these things. Share this to people you know, people in your contact. Share, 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 share. Wa gha re, wa gha re gbasan gbari. Ne ọ vbe do a miẹn ọyẹn, na vbe a miẹn ọghẹe do, wa gha re, gha re, gha re, gha re, gha re. Emwa ya fẹ ne ọ rre okun ruẹn, emwa ya fẹ ne ọ rre okun ruẹn, rhie ẹre gie iran, rhie ẹre gie iran, rhie ẹre gie iran, uza ne ọ gberra, rhie ẹre gie iran, rhie ẹre gie iran, oki ne ọ gberra, rhie ẹre gie iran, rhie ẹre gie iran lahọ, rhie ẹre gie iran. Unu ọmọ ọkpa hia gba hia, wa rhie ẹre gie iran. Ẹdo ya wa wẹ so, wa wẹ so. Ọba ẹwa ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ẹkpẹ vbe ẹkete, ẹghẹ gha ma, wa i gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba tọ ẹkpẹ, isẹ. Sunday, let's go to church and worship. Wa gia go Osanobua vbe Ẹdo nọkhua. On Wednesday, let's come back together. Please, Wednesday is important also. Come back and join us. I thank all of you who have come today. God will bless you. I thank our fathers and mothers who are there, 15 today, the highest for this year. Woo! So far this year, God will bless you. Bring our children, bring our younger generation, bring our friends and our relatives, and we shall be happy together. Osanobua ne fiangbe Ẹdo. Na I rhie na, wa mudia ne Ẹdo, wa mudia ne Ẹdo, wa mudia ne Ẹdo, wa hia mudia ne Ẹdo. Oko! Wa wẹ iran do, wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa bye bye. Wa hia bye bye. A miẹn egbe o.